El sol se filtraba a través de las hojas, pintando franjas de luz sobre el sendero polvoriento. Daniel, un explorador solitario, se adentraba cada vez más en el corazón del bosque, la mochila cargada de equipo y una sensación de inquietud en el estómago. Llevaba días siguiendo una leyenda local, un rumor sobre una puerta misteriosa en medio de la nada. Y allí estaba, al final de un claro, una puerta de madera oscura, imponente, sin una sola pared a su alrededor. No había edificio, ni casa, solo la puerta, erguida como un monolito en medio de la naturaleza. Daniel sintió un escalofrío, una mezcla de miedo y fascinación. Se acercó cautelosamente, la madera fría bajo sus dedos, un pomo de hierro oxidado, sin cerradura. Con un suspiro, lo giró. La puerta se abrió, con un chirrido que resonó en el silencio del bosque. Daniel esperaba encontrar un camino, un claro, algo, pero lo que vio lo dejó helado. Del otro lado de la puerta estaba su propia habitación, su cama, su escritorio, la lámpara de noche, todo idéntico a su casa, a miles de kilómetros de allí. Un terror helado le recorrió la espalda. Dio un paso atrás, la puerta aún abierta, mostrando una réplica perfecta de su espacio personal. El aire se volvió denso, pesado, cargado de una energía desconocida. ¿Era una ilusión? ¿Un truco de la luz? Intentó tocar la pared de la habitación, pero su mano atravesó la imagen como si fuera un fantasma. El pánico se apoderó de él. Retrocedió, tropezó y cayó al suelo, la puerta cerrándose de golpe con un sonoro golpe que resonó en el silencio del bosque. Daniel se levantó, el corazón latiéndole con fuerza en el pecho, la imagen de su habitación grabada en su mente. Corrió, sin mirar atrás, huyendo de ese lugar, de esa puerta, que le había mostrado su propia existencia reflejada en un espejo inquietante, en medio de la nada. Al llegar a su casa, la sensación de irrealidad persistía. Todo estaba en su lugar, igual que en la imagen. Pero la mirada de Daniel ya no era la misma. Su paz mental había sido rota, reemplazada por el eco del chirrido de la puerta y la imagen espectral de su propia habitación en medio del bosque.